Bwana sifiwe sana. Bali zarakoze cyane ntabwo gushamisha. Mugize neza rwose. Nikomera amashi. Tugeze umwanya mwiza n'ubundi wo kumeza kunezererwa Imana. Reka dusabe pastori Tuombe kwanza agereze dufashe natisa abantu bose, hanyuma turasaba abantu bose guhaguruka. tunaomba watu wote kuinuka Abakecuru kubera ko indirimbo isabahi n'abato. Nyimbo hii inahusu sana watu wote, lakini sana sana wazazi, mama na baba. Ndio nasema hii ni nyimbo inaitwa ya watu wote. Haleluya. Pia stili na ile katika kule msifu Mungu. Jana ndio mtendo mkali. Sasa